Lapen netum abangke, ilitum APHLC ke kapachobei abangke asap ta klengkleng. Chu election ahut, a-leader ajahak atum nangpulo. Nelitum a-leader kali, bang a-leader. Vangsi pulo, nangtum beidam un-e beidamnon, pu kipu. Apotsi netum beibe, netum kebei klem lo ahoksi kethan, lam ahoksi kethanji ke netum beibe, kebei pulote apachobei ke, di. Non, a-election ke lapensi kedo nangji, non ke lapen dorong. Lake panchayat, lake rong bithe, mei jongjong kedo alo lake panchayat alo. Lasi ilitum case file lo. Atumi a-case thurji dokdoklo, amat a-list piding vare. Komatne atum la Bongo Sena atum le lo rokom arit piding vare amat. Hala isi, isi pen enlo, isi hini vangbomlo. Hala ilitum alam nangkele anke apor dam-etlo. Amat case atumi thurthedetlo. Lasi non arni kapreksi thurthuji pusi kipu. Ta kopi arnisi thurji ma ilitum aphan non nangthan thelang. Jongsi labangso alo ilitum chinilo, Chief Justice, Justice atum anta labangso alo si kekroi. Lapen alanglitum seme ketang ahut alanglitum pulo, netum la Constitution netum otthipji pusi alanglitum pulo. Neli amat ta ason klemdunlo, otthipji pulo. Lapu te itum ning kethe do, alanglitum la otthipsi la election non kedotang election ke cancel detpo. Lapen itum re-election dovekpo. Lahelo. Lapen non eson la election alam abanglo, lake election alam abanglo. Bang kadokave election dore, do thekthe, do thekthe pu-o lahei di. De kopusi re-election kedo thekpo. Konatsi ketok kedolo, pu ya dei. Laso a-chapter, a-page 94 along. Decision of doubts and disputes as to the validity of an election. Chokchedet lote labangso election cancel detji pu alam dak do. Anparke la election kopulo, re-election kopulo, apedo po dodelo pu atum ke kapachobei sai selo. Acha, non kethan kangtung. Ilitum non ahut development akam do-o. Development akam pupo, tovar nangselampo, komatne SP, police atum a-office kaselamji pupo, longle nangcherai thip titi. Anke ilitum aphan pupo nangtum patta ave. Patta ave apot nangtum aphan compensation, mane alar anam ta nangpipe pukok titi. Chuhet ta ladak kopi a-cheque artu pu adim lone dak dolo ke di jo. Dolo ke, ha? Mupirchung, mupirchung cheque aphang pu adim di. Longle cherailo, lamasi itum aphan nangpulo, nangtum patta ave. Patta, kedo patta pu ke pilo. Kehok pu bodi, patta pu ke. Lasi ke patta nahi dunga. Bodi. Kuma pu ke. Netum patta nangpipe, mane nangphan nanghok-i pu aphan bola. Lake patta pu ke Ahom alam ta kali, Bengali alam ta kali, Hindi alam ta kali lake. Parsi alam lake. Parsi pulote non Iraq helo. Iraq, Iraqi atum alam lake. Athema Shah Jahan, Aurangzeb atum hapu pensi vanglo, alanglitum laso alam si enlo. Aphrang arecho atum, India aphrang arecho atum, Shah Jahan, Aurangzeb, Babur, Humayun pu nanglitum anta arjulonglo ke di, latum alam. Lasi patta pu ke kehok ante, itum alongle kehok, itum aphan rong kachokim ahut, rong itum kelutdun ahut, elong arong itum kedodun ahut, ilitum aphan havar nanghokpi ma nanghokpipe? Nanghokpi di. Ante non dak rong asar do ma laho, rong asar bang kethom ba bang pho bak vang itha do ma rong asar. Jok rong asar, la rong asar jongjong abang. Doma nangliphan padikdar hoi hoi le jo, dei, pasi su, ja so yap tha. Ilitum kang rong asar, ilitum komatne jongsi akimi abang vanglote, ilitum la, longle pidet titi ke di, longle pidet titi ilitum. Lake hok mane lake nangtum ahavar lo, nangtum aram lo puji ke di. Halaso ilitum ketok pen pi thekthedet, di. Ketok pen pi thekthedet. Lapotsi non nelitum kamatha ke, nelitum mathalo lake. Ilitum Karbi atum a-system pen ketok pen pidet nangji pu lasi. Nelitum la Karbi atum patta puke aram kehok lo di, lasi ram hok pu di. Patta ram hok. Lasi ladak pulo arong dopo longle phelang alam kehok kapithir alo. Ram hok. Labangso akido pen ajok Karbi ajutang lapen aron ateng pen akehai kalite akehaipi. Amen dopo dak, amen neli ilong abang tokdetlo, kacharli aphan lake, dak tokdetlo, akehai kalite akehaipi Sarthe Timung, ba kalite Kareng Teronpi, apo kalite apenan amen Thengkur Timung, kalite Long Terang, lapen alangli hem kedo-an aphan la aber ketok alongle alanglitum aram lo pusi hokdetlo. Hokdetlo. Rong asar atum kipi nangji alo lo la. Hokdetlo. Labangso aram jor longle labang ke import, thedan alam lo. Alongle hokdetlo pon ne chojor thudetji pu abang e, chikle abang e lo labang e. Labangso aram jor longle. Labangso aram hok kapejir alam ladak arong aservan kep ta nangchekroidunlo. Akehaipi Sarthe Timung kalite Kareng Teronpi kalite alangli piso, penang, aso, supi, sumar, supimar, dak arong dodip ke bangso alongle alanglitum aram pusi hokbompo. Kali ma kalang? Di, ephong pidetlo te asomar atum anta lake longpet puke di. Kali ma kalang? Lahelo, lapen ke ladak kopipi ahoi doji. Arne nichi anatthu kopima, nihang anatthu, nitur anatthu, ride, nirem anatthu, komat mat alongle doma, lapupo. Lasi.